Aquí tenemos otro útil sonoro que tiene una función muy especial, porque cuando compuse la sinfonía desde el tercer mundo, dentro de la programación musical, estética, filosófica, simbólica, pues se contempló hacer una imitación del sonido del hambre. En realidad creo que el sonido del hambre es algo imaginario o algo muy conceptual, y que podría ser el sonido del hambre una metáfora más allá del sonido del hambre. Esta sinfonía se interpretó dentro del festival Documenta en el año 2017, en junio, en la ciudad de Atenas, Grecia. Para el caso de el sonido del hambre, pues me di a la tarea de crear lo que podrían ser estertores motivados por la inanición en medio de una inanición mortal, en un estado, ya sea un estado delirante o un estado de moribundo. Para el caso, pues un resonador frotando una cuerda de piano logró producir sonidos semejantes a estertores. Sí.